TBSE board ni madhyamik tei kuchuk madhyamik amchukmung rwnairokno kha kaham yapharkha hasteni montri okra Doctor Manik Saha. Tangsalo TBSE board ni madhyamik tei kuchuk madhyamik amchukmung chengkha haste gwnangwi. O amchukmung rwnai rwng swrwngnairokno bokhorok kwchang narwgwi amchukmung rwnani bagwi sakha hasteni montri okra Doctor Manik Saha. Tangsalo koktwma thumnaini bwskango phaiwi hasteni montri okra Doctor Manik Saha sai khna rwkha, Bharat hakotorni montri bokhorok Narendra Damodar Modi rwng swrwngnairokni thinangni kokno uansugwi Pariksha Pe Charcha tangbwtang khlaimani bo. O tangbwtangni bisingtwi rwng swrwngnairokni kha bacha rwkha bo. Aboni bagwi madhyamik tei kuchuk madhyamik amchukmung rwnai rwng swrwngnairokno bokhorok kwchang narwgwi amchukmung rwui kaham wngkhari mannani bagwi kha kaham yapharkha hasteni montri okra Doctor Manik Saha. देखिए, आज तो अब कुछ दिन पहले हमारा डीजी साहब को मैंने कहा, अभी क्योंकि अभी एग्ज़ाम शुरू होने वाला है और बोर्ड और उसके बाद माने टीबीएसई का एग्ज़ाम, यहाँ पर बोर्ड का एग्ज़ाम होने जा रहा है, 10th और 12th का। मैं पूरा स्टूडेंट को मैं यही कहूँगा कि अपना माननीय प्रधानमंत्री जी परीक्षा पे चर्चा उन्होंने कहा कि रिलैक्स होके, आराम से आप रिलैक्स होके एग्ज़ाम दीजिए और मैं सबको मैं best of luck कहना चाहता हूँ।